Desi Crew, Desi Crew. वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो आज हम RC24 रियल क्रिकेट टूर्नामेंट खेलने जा रहे हैं। चैनल पे नए हैं तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। सो लेट्स गेट स्टार्ट। हम आज 5 ओवर का मैच खेलेंगे, सॉरी 2 का। अब मैं बताना भूल गया, आज हम इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के साथ ओडीआई मैच खेलेंगे। फाइनल 2 ओवर का मैच लगाने लगे हैं हम आज, क्योंकि ज़्यादा लोगों के पास टाइम नहीं होता। तो मेरे पास भी टाइम नहीं था, मैंने टाइम निकाल के वीडियो पाई है। मेरी हर संडे वीडियो आया करेगी। Thank you for joining us. It's a beautiful morning and we're sure it's going to be a very high intensity game. टॉस होने जा रहे हैं, हम हेड्स लेने जा रहे हैं। ओपोनेंट ने बॉल फर्स्ट ली है। These players will be taking the field today. Both teams look balanced and eager to perform. Ladies and gents, please stand up for the national anthems. नेशनल एंथम ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। विराट कोहली and Rohit Sharma. Welcome everyone to this wonderful venue. We have the umpires walking out with the new ball in their hand. Pace bowler into the attack. पहला ओवर डालेगा मिड स्टार्ट, लेफ्ट आर्म फास्ट। The bowler has the new ball. We're all set to go for the first ball of the innings. So पहली बॉल पे 6 मारना है। Wow, he's picked the bones of that one. 6 मार दिया। वो अंपायर खुश हो गया देख के। पहले ओवर की दूसरी गेम। Squeeze a single there. Good running. लेग बाई शायद। Leg bye is given by the umpire. No connection between bat and ball. लेग बाई है। अब रोहित शर्मा की बारी है। It's a full house here, and what an atmosphere we've had for this match. That looks handsome. It certainly is a huge 6. भाई अंपायर खुश हो गया 6 देख कर। अगर आप इस गेम के फैन हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। That's a beautiful shot. And in the gap too. और आप बताना कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा कौन सी गेम अच्छी लगती है, और आपको क्रिकेट में कौन सा बैटर और कौन सा बॉलर अच्छा लगता है, कमेंट करके बताना ज़रूर। सो अभी लाइट चली गई है, इसके लिए मैं सॉरी मांगता हूँ आप सबसे। Good pickup shot this. Has that gone for a 6? Yes, it has. But it seems like the bowler prefers to bowl from this end. Good shot and the fielder pulls off a beauty. Batsman takes the long walk back to the pavilion. ओए अभी ना शुरू करियो। चल। सो रोहित शर्मा हमारे आउट हो चुके हैं, अब हम लेने लगे हैं यशस्वी जायसवाल। Taking the pace of the ball to go. But that brings us to the end of the power play. Fielding captain can now have more fielders outside the inner circle. High on the bat, and it's a good wicket for the bowler. And Sanju Samson Radical, right hand batter.
It's very important as a bowler to make the batsman play. Up in the air. Good shot for a single. Only 1 run. They need more boundaries now to make up for their slow start. Stumped brilliantly by the keeper. Gone. That's terrific bowling. Looks frustrated as he takes a long walk. The close-in fielder should be on their toes to ensure that the batsman stays on strike. That's high in the air. Got him. That's a stunner. Out for a duck. The fielding side is ecstatic after that breakthrough. अगर आप मैं इस वीडियो का टारगेट 10 का रखता हूँ और व्यूज़ का 100, अगर इस वीडियो पे टारगेट अच्छा आता है तो अगली बारी मैं 10 ओवर्स का मैच डालूंगा. Very important to keep wickets in hand because in the death overs they'll have that security. Got him. That's a stunner. Out for a duck. Looks frustrated as he takes a long walk back to the pitch. Jasprit Bumrah balanced right hand batter. Last ball coming up. Well bowled, past the edge of the bat. 25 का टारगेट है. पहला ओवर मैं दूंगा लेग ब्रेक. The field up and ready to go. Spinner brought into the attack. Ravi Bishnoi leg break. Opener Travis Head left hand batsman. There must be some nerves as the batsman is set to face his first ball. Not a great ball, and that has been hammered. Terrific shot. Early ball preferred. The batting team is managing a good run rate, that's for sure. तो दूसरी लाइट भी चक चुकी है हमारी. Good shot by the batsman. Can they steal a second here? पकड़ ले भाई, क्या आगरी जा रहा है. हाथ टूटे हैं क्या तेरे? Good game awareness. He was covering the throw well. I tell you what, he uses the crease well to play the spinners. Top spin. Nobody's chasing that. That's going to be a terrific 4. लग रहा है मेरा लक आज अच्छा नहीं है, तो जब भी मैं ये गेम खेलता हूँ मैं हमेशा ऑस्ट्रेलिया से ही मैच जीतता हूँ. Magnificent striking from the मैं ये batsman. मैच नहीं जीत पाऊंगा. वही अपनी हार दिखती हो रही है. Good shot for a single. Nice. Looks like he enjoys space on the ball. Looks more confident when there's space on the ball. Oh, that's a wide delivery. Even the keeper couldn't get to it. Oh, the 4 चली गई. Missing his line there. Wide signaled. By signaled. Nice. Oh, he's thrown it wide.
Turned away for a single. That was a poor throw. Needs to be a lot. See what pace he'll bowl at. And the batting power play comes to an end. रोहित शर्मा स्पिनर, राइट हैंड बॉलर. Good shot for a single. Nice. गुड पिकअप. फिर लाइट बंद हो गई है. इवन फोन आ चुका था इसलिए मैं सॉरी मांग रहा हूँ. चलो लड़कों, 1 विकेट की बात है. Turned away for a single. Nice. इन्हें अब 4 बॉलों पर 6 रन चाहिए. He didn't get any timing on that one. गुड पिकअप. इधर से ज्यादा अच्छा है अंदर वाला. अच्छा ज़्यादा अच्छा अंदर वाला. कोई नहीं रखते अंदर वाला. Very good running between the wickets. Nice. Very important to keep wickets in hand, because in the death overs, they'll have that security. Easy enough for the batsman to play for a single or a 2 if they run well. नॉट आउट. मेरे को एक बॉल पे 2 रन चाहिए. सॉरी ओपोनेंट को Last ball एक coming बॉल up. पे 2 रन चाहिए. Squeeze a single there. Good running. भाई नहीं लेने देने, नहीं लेने देने. He really had to reach for the ball to collect it. This has been an impressive performance. They got just about everything right today. बता दूं तो ये मैच में हार चुका हूँ 10 विकेट्स पे. तो बाय बाय. अगर आप चैनल पे नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, कमेंट करो या ना करो, कोई चक्कर की बात नहीं है. सो बाय बाय फ्रेंड्स.